Gudde Moien. Op Allerhellge presentéiert eis d'Kierch d'Evangelium vun de Seelegpreisungen. An do gesi mer dann de Jesus virun eis. Hie kuckt eis riicht an d'Aen a riicht an d'Häerz. E kuckt eis riicht an eist Liewen eran. An e gesäit do e Potenzial an eis, fir déif glécklech ze sinn. Séileg sidd dir, glécklech sidd dir. An dat Potenzial ass am Fong geholl e Potenzial vun Hellegkeet. A wa mer elo kucken, wat e genee seet, da mierke mer, dass dat net mat de Wäerter vun eiser Gesellschaft zesummefält. Hien akzeptéiert eis Realitéit. Hie wëllt eis net aus eiser Realitéit erausrappen, mee e wëllt eis an eiser Realitéit seng Hellegkeet, säi Gléck schenken. D'Seelegpreisunge sinn en Appell un eis, Kommt an d'Räich Gottes eran! An deen Appell vu Christus, dir léif Leit, wëll ech un iech alleguerte weiderginn, Kommt an d'Räich Gottes eran! An iech alleguer e schéint Fest vun Allerhellgen a loosst mer och am Gebiet fir eis léif Verstuerwe matenee verbonne sinn.